Saluton al ciui, mi nomigas Kaja, kai mi volas antaŭ averti vin ciuin, ke spektante ĉi tiun filmon povas esti, ke via komputilo degelos, ĉar estas tio fek varme ĉi tie, ke mi ĵus duŝis kaj jam mi ŝvitegas, do fek. Sed ĉiukaze, la temo de la hodiaŭa filmeto, mi supozas, estas simple prezenti min. Char verŝajne plej multe el vi ne konas min, sed mia amiko nomiĝas Evildea, kiel ajn prononci ĝin, kaj li estas sufiĉe fama esperantisto jutubisto inter esperantistaj rondoj, kaj mi konas lin jam de kvin jaroj, simple en la Sidneja esperantista komunumo, kiu ne estas aparte granda, do mi ne havas multe da elektoj por amikoj, kaj tiel mi trovis lin. Ĉiukaze, li estas tre sukcesa esperantisto, ĉu ne? Fakte, mi neniam vidis entreprenon tiel grandan kiel la lian. Tio estas lia jutuba kanalo. Kaj la kialo, mi parolis kun li pri tiu temo, ĉar li ofte fanfaronas pri ĝi, li ofte... fakte, nun kiam mi vidas lin, en la reala mondo, ne en la interreta mondo, li fakte ordonas min nomi lin Dio. Kaj iom post iom mi sentas ribelemon kontraŭ li. Mi sentas, fek al li. Li ne devas esti la sola ununura Dio en Esperantujo, ĉu ne? Ankaŭ estas spaco por dua Dio. Sed mi ĉirkaŭ rigardis la Esperantujon de Jutubo, kaj vere mi diris: tre malmulte de kandidatoj. Ja estas aliaj esperantistoj, kaj mi ne kritikas iliajn filmojn, ĉar kelkaj el ili fakte estas fek bonaj. Tamen, ili ne estas same diligentaj, same dediĉitaj al la arto paroli pri absoluta bova fakaĵo kaj aŭskultigi aŭdienson pere de ĉi tiu nova monda belega formo, YouTube, ĉu ne? Do, mi tut simple entreprenu tion, kaj mi ne nur volas esti dua ranga. Mi fakte volas anstataŭigi Evildean. Do, vi povas vidi, mi regule elsendos ekde nun. Fakte, Evildea defiis min produkti ĉiutagan filmeton, ĉar tio li faris dum la unua jaro, kaj li ankaŭ konsilis al mi ĉiam porti kun mi notlibron, ĉar mi devas honesti, ne multe da ideoj venas al mia kapeto, do ekde nun, kiam mi ekhavas ideon, mi surskribos ĝin en notlibro, kaj tiam mi havos iom post iom kolekton da ideoj por priparolindaj fekaĵoj, kaj espereble mi distros vin ĉiujn. Do, bone. Do, kiu mi estas? Mi nomiĝas Kaja, mi havas 23 jarojn, mi estas esperantisto ekde mi havis 15 jarojn, mi havas Tourette-sindromon ekde la pasintaj 15 jaroj. Mi ne ĝuste scias. Sed mi fakte estas pensiulo pro tio. Do, mi havas sufiĉe da libera tempo, kaj ĉefe mi studas. Mi studas Esperanton, ankaŭ signolingvon, kaj mi komencas lerneti pri programarto kaj tiaj aferoj, do bone, kion alian diri? Ho, ankaŭ se mi akcidente fivortas meze de miaj filmoj kaj laŭkuntekste ĝi ŝajnas al vi iom hazarda, nekomprenebla, tio fakte temas pri mia Tourette-sindromo. Kutime mi elredaktas ĝin, mi eligas ĝin, sed eble de foje al foje mi simple enlasos ĝin en la filmetoj, ĉar mi ne vere volas kaŝi kiu mi estas, ĉu ne? Do, kacon! Pardonu, sed alia fakte interesa afero pri mia Tourette-sindromo, ke mi parolas angle aŭ pensas angle, mi fivortumas angle, accidente, ne cele, sed pro la turetismoi, sed kiam mi pensas esperante, tiam ŝanĝiĝas al Esperanto, kaj fakte estas kvazaŭ en la
malantaŭe de mia kapo estas du Tourette-sindromaj listoj, ĉu ne? Ĉar estas por la angla kaj ankaŭ estas por la por Esperanto, kaj ili estas tute apartaj, do mi diras tute aliajn vortojn en aliaj lingvoj, mi ne scias, sed bone, do se iu havas demandojn aŭ volas diskuti ion ajn, sendu komenton kaj bone, ĝu viajn tagojn kaj mi verŝajne vidos vin en la venonta filmeto morgaŭ, sed vere mi elektis fekan tagon por komenci ĉi tiun projekton pri ĉiutaga afiŝado, ĉar morgaŭ mi estas ege okupata. Unu ĉinokte mi iras al koncerto de fama muzikgrupo kiu nomiĝas Guns and Roses, pafiloj kaj rozoj. Mi ne scias, ĉu vi konas ilin. Fakte ili ne multe plaĉas al mi. Sed mia cor amikino, ŝi volegis iri kaj mi diris, nu bone, se vi tiras min per ĉeno, ne, fakte, nu bone, mi neniam antaŭe ĉeestis grandegan koncerton, do mi almenaŭ interesiĝas vidi, kio okazos, kaj morgaŭ okazos la lingva festivalo, do mi vidos Evildean tie, kaj, ja, do mi scias, kio okazos, mi verŝajne filmos tion, kaj io devas trompi lin, ĉu ne? Ĉar vere fek al tiu dio. Nu, ĝis.